ngajak mertua apo. Giliran bulan kemaren lagi banyak duit, gajian, rumah galo. Ngajak mertua galo. Namaku Bento, rumah real estate, mobilku banyak, harta berlimpah. Orang memanggilku bos eksekutif, tokoh papan atas, atas segalanya. Asik! Nah, tahang. Pasti nak ngajak mertua dah ni. Deng. Malang. Ngapo kau dak mertua lagi? Kato duit dah. Dak ajak wong lagi. Buat wong beda. Berarti kan samo Putra? Dak tahu aku mano budak itu. Tadi aku nyingok budak itu bemotor beduo. Di mano? Selintasan. Pas aku nak ke nyemput ke sini. Jangan sedih cak itu, atu, Jak. Tenang bae, Jak. Kito ni kawan dari kecik, eh, lah. Duit aku, duit aku. Duit kau, duit aku. Ah, Jak. Weh, bercanda. Duit aku, duit kau, duit kau, duit aku. Ini anak buah. Tunggu apo lagi, kan? Keno baju. Nyetil, nyetil. Betul? Kito nanti, ya. Eh, tunggu, eh. Iya. Nah, jangan kita. Ah, sudah. Oh, iya. Aku pelagak kau, Jak. Kalah aku main kau, Jak, ni. Bayang, betul kau sampai lagi. Sudah, baik. Yeay. Ado kan dari duit 2000 untuk main parkir? No, katek, Ang. 1000 dari katek aku. Bener bae, 1000 dari katek. Iyo. Palembang ini kencing lagi 2000. Aku tadi dak melong. Buntu gua tu.